Kali ini aku mau bikin tumisan Jepang. Jepang ya, bukan Jepang. Kalau Jepang mah kampung halaman si Haruto itu. Di daerah kalian nyebutnya sayur ini apa guys? Lanjut kita bikin bumbu, ada bawang merah, bawang putih sama cabai. Setelah itu kita tumis. Nah, pakai acar jatuh. Tumis-tumis sebentar sampai wanginya keluar. Konsrang. Nah, setelah itu masukkan air, masukkan Jepangnya juga. Kita tunggu sampai matang sempurna. Nah, udah matang tinggal diangkat. Ini sebenarnya gagal ya guys, harusnya airnya sedikit. Kalau gini mah namanya bukan tumisan Jepang, tapi sayur bening Jepang.